pawb. Mae'n braf cael bod gyda'n gilydd bore yma. Mae croeso cynnes i chi gyd sydd yma yn yr adeilad, ond hefyd i chi sy'n goelio o adre. Mae croeso cynnes i pawb. Felly, i ddechrau bore yma, dyn ni jyst yn mynd i cael bach o amser o etholiad gyda'n gilydd, a wedyn byddwn ni'n goelio cwpl o fideos. Ond cyn bod ni'n dechrau yn ein amser etholiad, dwi jyst am darllen geiriau Paul o'r llyfr Philippiaid. So mae rhain wedi cael ei sgwennu gan Paul at yr eglwys yn Philippi. Mae fe'n dweud hynna, gobeithio fydd y geiriau ar y sgrin. Yr hyn dwi'n newyddio dros i chi ydy y bydd eich cariad chi yn mynd o nerth i nerth, ac y byddwch chi'n tyfu yn eich dealltwriaeth o'r gwirionedd a'ch gallu i benderfynu beth sy'n iawn. Dwi eisiau chi ddewis y peth gorau i'w wneud bob amser, a byw yn gwbl onest a di-fai nes i'r Mesaia dod yn ôl. Bydd hynny yn dangos eu bod chi wedi'ch achub. Bydd yn dangos canlyniad gwaith Iesu Grist yn eich bywydau, ac wedyn bydd Duw yn cael ei fawrygu a'i foli. So dewch ni defnyddio'r geiriau yma bore yma fel ein addoliad, fel troi be dyn ni'n clywed a be dyn ni'n neud bore yma. Bydd ein cariad yn mynd o nerth i nerth, bydd ein dealltwriaeth o'r gwirionedd Iesu Grist yn dod yn fyw, a troi'r hyn i gyd bydd Duw yn cael ei fawrygu a'i foli. So dewch ni ddoli gyda'n gilydd. Sefach os chi eisiau. Mae'n bwysig dydy. Diolch. Dod i'n ôl,
sefyll, dyn ni am gwylio 2 ffilm byr. Diolch. Ar y dechrau cyntaf, dyma Duw yn creu y bydysawd a'r ddaear. Roedd y ddaear yn anhrefn gwag, ac roedd hi'n hollol dwyll dros y dŵr dwfn. Ond roedd ysbryd Duw yn hofran dros wyneb y dŵr. A dywedodd Duw, dwi eisiau golau, a daeth golau i fod. Felly dyma Duw yn creu pobl ar ei ddelw ei hun. Yn ddelw ohono ei hun y creodd nhw. Creodd nhw yn wryw ac yn fenyw, a dyma Duw yn ei bendithio nhw, a dweud wrthyn nhw, dwi eisiau chi gael plant, fel bod mwy a mwy ohonoch chi. Ti greodd fy meddwl am teimladau, am plethu i yng nghroth fy mam. Dwi'n dyfoli di am fod y waith di mor syfdanol a rhyfeddol. Mae'r cwbl rwy ti'n neud yn anhygoel, ti'n fy nabod i'r dim. Roeddet ti'n gweld fy ffram i pan oeddwn ni'n cael fy siapio yn y dirgel, ac yn cael fy ngweu at ei gilydd yn dyfnder y ddaear. Roeddet ti'n fy ngweld i cyn bod siap arna i. Roedd hyd fy mywyd wedi ei drefnu, pob diwrnod wedi ei gofnodi yn dy lyfr, a hynny cyn i un fynd heibio. A dyma fawn gorchymyn i'r dyn, cei fwyta ffrwyth unrhyw goeden yn yr ardd, ond paid bwyta ffrwyth y goeden sy'n rhoi gwybodaeth am bopeth, da a drwg. Pan wneud i hynny, byddi'n siŵr o farw. Ond dyma'r neidr yn dweud wrth y wraig, na, fyddwch chi ddim yn marw. Mae Duw yn gwybod y byddwch chi'n gweld popeth yn glir pan newch chi fwyta ohoni. Byddwch chi'n gwybod am bopeth, da a drwg, fel Duw ei hun. Felly dyma'r arglwydd Dduw yn ei anfon allan o'r ardd yn Eden, i drin y pridd y cafodd ei wneud ohono. Pan gafodd y dyn ei daflu allan o'r ardd, gosododd Duw geriwbiaid ar ochr ddwyreiniol yr ardd yn Eden, a chleddyf tân yn chwirlio, i rwystro unrhyw un rhag mynd at y goeden sy'n rhoi bywyd. Am fod pawb wedi pechu, does neb wedi gallu cyrraedd safon berffaith Duw ar ei pennau ei hunain. Mae Duw yn gwneud i bopeth ddigwydd yn berffaith ar yr amser iawn. Mae hefyd wedi gwneud pobl yn ymwybodol o'r tragwyddol, ond dydy pobl ddim yn gallu darganfod popeth mae Duw'n bwriadu ei wneud yn ystod ei bywydau. Duw sydd wedi'n gwneud ni beth ydyn ni. Mae wedi'n creu mewn perthynas â'r Meseia Iesu, i ni'n wneud yr holl bethau da mae wedi trefnu mlaen llaw i ni ei gwneud. Mae bod allan yn yr awyr agored yn un o'r pethau dwi'n hoffi wneud, a hefyd yn un o'r pethau dwi'n ffeindio yn teimlo'n agos at Dduw. A mae jyst byd gwell, rili, nid bod allan yn ganol neu greadigaeth naturiol o. Cefais i'n magu mewn teulu Cristnogol, mynd i ysgol Sul, dwywaith ar y Sul, a amball i bnawn hefyd yn gorfod mynd i wrando ar bregath. A dwi'n cofio mam yn rhoi pacad o polo mints i gadw fi ddistaw. Magoraeth traddodiadol Cymraeg. O'n i'n hoffi'r storion a yr hanesion, ond oedd yng nghalon i ddim yna. A do'n i'n wedi gwneud dim ymrwymiad i'r ffydd. A mae rhaid fi ddeud, oedd gyda fi
athro ysgol Sul gwych a diolch iddo fo achos oedd hi mor amyneddgar hefo ni gyd bod ni ddim wedi gwneud ymrwymiad o gwbl. Felly nes i adael adra a mynd allan i'r byd mawr secular y prifysgol. Ond nath Duw ddim rhoid fyny arno fi. Mae'n amlwg yn sbio nôl bod wedi bod yna trwy'r adag. Oedden ni'n cael yn rhoi mewn coridor o 7 bobl, ac oedd un Cristion yn y coridor ges i'n rhoi ynddo fo. Ac oedd hi'n ddylanwad mawr yna fi, a dwi dal yn ffrindiau hefo hi hyd heddiw. A dwi'n cofio mynd i ambell i noson cymdeithasol hefo hi, yn arbennig os oedd yna fwyd ar gael. A cofio cyfarfod y Cristnogion a meddwl, mae yna rhywbeth yn wahanol yn fan hyn. Ond eto, gadael prifysgol dal ddim rili di meddwl a di rhoi amser i Dduw. Tan o'n ni yn y swydd cyntaf mewn gwirionedd, swydd cyntaf fi'n Stockport. A jyst yn ffeindio fy'n hun, ar ben fy hun, mwy amser i feddwl. Ond eto, Duw yn plannu pobl allweddol o'n hwmpas i, achos eto, oedd ni mewn fflat, eto drws nesaf i fi o'na Gristion. A hyd yn oed fy gorychwilwraig yn y swydd oedd hi'n Gristion. A dwi'n cofio gweld hysbyseb am gwrs alffa. A mae rhaid bod fi'n gwybod be oedd cwrs alffa trwy magwriaeth. A meddwl, na i wneud hwnna. Dwi'n llawer ymdrech, mae jyst lawr lôn. Dwi'n wneud dim byd gyda'r nos. A do'n am troi nôl ar ôl hynna. O pob peth yn disgyn i lle, a nes i'n agor yng nghalon i Dduw a wir swyddoli beth oedd Iesu Grist wedi wneud i fi wrth farw ar y groes. Mae yna sawl ffordd dwi'n teimlo'n agos at Dduw, a mae bod allan yn y byd naturiol yn un o'r ffyrdd yma. Pan dwi'n cerdded y mynyddoedd neu edrych ar olygfa, dwi'n peidio yn meddwl Duw sydd wedi creu hwn a teimlo'n agos at y fo. Mae'n amhosib bod y prydferthwch yna o safbwynt damwain a hap. Mae'n amlwg i fi bod yna greawdwr a Duw ydy'r creawdwr yna. Dwi'n cofio unwaith cytuno i wneud bod yn rhan o weddi 24 awr. A nes i ddewis fynd lawr at Afon i wneud y gweddi yma. A siwr sawl un yn dewis mynd i stafell dawel yn ei lloff neu beth bynnag. Yn ganol y tawelwch a'r llonyddwch hwnna, welis i glas y dorlan o flaen yn llygaid i, fflach o las. Oedd yn jyst anhygoel, ond jyst, Duw ti yna, oedd yn wych. Mae'n rhaid bod yn llonydd i gweld prydferthwch fel am yn byd natur. A dwi'n teimlo, mae Duw eisiau ni fod yn llonydd, i jyst i wrando, i glwad ac i weld i brydferthwch fo hefyd. A mae bod allan yn ganol byd natur yn rhoi hynna i ni. Wel, diolch fawr iawn i hanna'r tîm am arwain yr addoliad a diolch arbennig i Delyth am rannu stori gyda ni fel yna. Drwy weddill Cyfres y Beibl, byddwn ni yn cael ffilm ferf yna fel rhan o bob sesiwn le fydd rhywun yn rhannu i stori ffydd nhw a sut mae rhyw wirionedd o'r Beibl wedi argraffu i hun ar ei bywyd nhw. So, da ni'n disgwyl ymlaen i weld gweddill y ffilmiau yn y gyfres yna hefyd. Da ni yn croesawu Siân nôl ato ni bore yma, fydd yn rhannu neges fel rhan o'r sesiwn. I chi sydd ddim yn... clapiwch os da chi isio. I chi sydd ddim yn adnabod Siân, mi oedd Siân yn aelod ac yn un o'r arweinwyr yr eglwys yma am nifer o flynyddoedd. Ond yn anffodus i ni, fe bynnag nath Caerdydd i denu hi. Ac erbyn hyn, Siân ydy cyfarwyddwr
gyngrau'r efengylaidd yng Nghymru. Felly, da ni'n llawenhau bod un o'n pobl ni yn y swydd bwysig yna, ond eto da ni dal i gweld isio hi'n dydan yma yng Nghaernarfon. So, pob endydd Siân nes ymlaen pan fydde di yn rhannu. So, nos Fawrth, gan bod hi'n sesiwn Cyfres y Beibl bore yma, nos Fawrth sy'n dilyn, sef nos Fawrth yma, mi fydd sesiwn drafod nesa Cyfres y Beibl. Bydd hwnna yn digwydd ar Zoom, a mae'r manylion ar yn gwefan ni, os ewch i caersalem.com/cyfres y Beibl, mi fydd yr holl fanylion Zoom fyna. A ffordd mae'r sesiwn yn gweithio ydy fod pawb yn dod ar Zoom, byddwn ni yn rhannu link le fyddwn ni'n gwylio ffilm fer gyda'n gilydd, a wedyn byddwn ni'n rhannu mewn i grwpiau llai, gyda nifer y grwpiau yn dibynnu ar faint sydd wedi troi fyny i drafod ac ymateb. So, yn wahanol i'r grwpiau cymuned, le da ni yn yr un grŵp bob tro, gyda Cyfres y Beibl, da ni'n cymysgu fyny y grwpiau o un wythnos i'r llall, jyst i ni glywed gan yn gilydd a pawb yn yr eglwys gobeithio ddod i adnabod i gilydd yn well. So, mewn munud nawr fydd y plant yn gadael. So, just atgoffa chi o drefniadau'r plant. So, mae'r gwaith plant / ysgol Sul yn digwydd lawr grisiau i blant oedran ysgol. Wedyn, i blant sydd yn iau na oedran ysgol, mae yna 2 opsiwn. Sef, mae yna stafell yn y cefn fyna, le mae modd dilyn yr oedfa a gwrando beth sy'n mynd mlaen. Ond hefyd mae yna stafell cresh lawr grisiau hefyd, le mae modd i chi fod gyda'ch plant, ond does dim modd gwrando ar y neges fyna yn anffodus. A jyst atgoffa chi bod y stafell cresh, mae disgwyl bod rhieni yn aros gyda'i plant yn y stafell cresh, ond gyda'r ysgol Sul, oedran ysgol, mae modd gadael eich plant yna. Felly, pob endydd i'r plant. Dwi'n meddwl Tristan, efo chdi sy'n arwain y plant bore yma? Ie? So, gawn ni just gair o weddi dros y plant cyn bod nhw'n gadael te. O ddiw dad, da ni yn cyflwyno'r plant i ti nawr. Da ni'n gofyn i'r Ysbryd Glân fod gyda nhw a bod nhw yn mwynhau amser gyda'i gilydd, ond yn fwy o pwysig yn mwynhau a profi dy bresenoldeb di. Da ni hefyd yn gweddio dros blant y teuluoedd yr eglwys sydd ddim yma bore yma oherwydd salwch o ddiw dad. Da ni'n gofyn i ti i cyffwrdd nhw a'i cynnal nhw trwy'r amser anodd yma hefyd. A da ni'n gofyn hyn yn enw Iesu. Amen. Amen. Iawn. So na ni, plant yn gadael nawr. Dwi'n meddwl bod unrhyw gyhoeddiadau eraill. Felly, newn ni handio... just checio bod Sul nesa, ie. Sul nesa, actually, dylwn ni wedi gwneud hyn cyn i'r teuluoedd adael. Sul nesa, mae gwasanaeth yma'n bore Dydd Sul, a mae'n wasanaeth pob oed. Felly, bydd y plant gyda ni trwy'r oedfa Dydd Sul nesa, gyda Mena a Siw yn arwain. So, da ni'n disgwyl mlaen i rhywbeth bach yn wahanol, a mwy o sŵn ar arfer bore Dydd Sul nesa. So, a dyna fydd yn gwasanaeth diolchgarwch ni hefyd am y tymor yma. Felly, dyna ni. Iawn, Siân. Dwi'n meddwl mod i. Dych chi'n ynghlywed i? Bore da! Mae'n mor lyflu gweld chi gyd eto. Os dych chi'n nabod fi, sori am y gushing, ond mi oeddwn ni yn rhan o Gaersalem am flynyddoedd, a mae jyst mor braf cael bod adre. Mae'n mor gret i weld chi. Sori mod i ddim yn medru rhoi cwtches i chi, ond da ni dal yn y tymor yna yn dydan, just... You know, it is what it is. Diwethaf ni yma, dwi'n meddwl, oedd gwasanaeth Carola 2019. Cos wedyn, dwi'n cofio dod i fyny i'r gogledd a gweld Nedw Machreth chydig bach ar ôl hynna, ac oedd o just yn wthnos oed. So dwi wedi methu chi yn ofnadwy. Dwi dal yn picio fewn am 10 o gloch. Ia, lot o syliau os dwi adre, ond gan amla dwi allan yn pregethu ar fod Dydd Sul, so mae'n really, really nice cael bod adre.
A gweld y newidiadau, mae yna fel ffyrdd newydd a just pob dim wedi newid, crazy times. Ond dyna ni, mae'n wych cael bod yn ôl efo chi. Ac os ydych chi ar-lein, wel, helo i chi hefyd. Wel, diolch am ymuno efo ni ar gyfer ail sesiwn Cyfres y Beibl, lle fyddwn ni'n edrych ar ein gwreiddiau ac yn gofyn y cwestiwn, beth yw ystyr bywyd? Pwy wyt ti? O le ti'n dod ac i bwy rwyt ti'n perthyn? 3 cwestiwn hollol cyffredin yn rhafodeuthau pobl Cymru. Mae'n gwreiddiau ni a'n hunaniaeth ni yn bwysig. Mae pwy yda ni yn bwysig. Mwyn byw bywyd gyda phwrpas yng nghanol pryderon y dydd, rhaid i ni ddychwelyd at wreiddiau'r Beibl mwyn deall ein stori ni o'r cychwyn. Nawr, mae'r gair Genesis yn golygu gwreiddiau a dechreuadau. Ac mae llyfr cynta'r Beibl yn esbonio i ni nid yn unig sut daeth y bydysawd i fodolaeth. Mae'n dweud wrthon ni pwy yda ni a sut roedd Duw yn bwriadu i fywyd fod. Fod gwyddonwyr yn medru ymchwilio i'n gwreiddiau corfforol, gallen nhw ymateb cwestiynau dyfnach bywyd. Y cwestiynau yna mae'r enaid dynol yn gofyn. Mae llyfr Genesis yn ceisio ateb rhai o'r cwestiynau dwys yna, megis o le da ni'n dod, beth mae'n olygu i fod yn ddynol, sut y gallwn ni ffynnu yn y byd yma. Ac wedi ateb rhai o'r cwestiynau, da ni hefyd yn darganfod ffyrdd gynaliadwy o fyw yn y byd yma nath Duw ei greu. Wyddwch chi gall wyddoniaeth byth ateb holl gwestiynau dwys bywyd. Ond mae llyfr Genesis yn ein gwahodd ni i osod ein hunain tu fewn i stori llawer mwy ac i ddarganfod pwy ydyn ni go iawn yn y stori hwnnw. Dyma sut mae'r awdur Mark Twain yn ei roi di. The 2 most important days in your life are the day you were born and the day you find out why. O fewn ychydig yn fwy na just un penod, mae Genesis yn llwyddo i gipio golwgfeydd epig y cosmos cyfan yn dod i fodolaeth. Cymrwch yr ail rhan o Genesis 1:16 fel esiampl. Dyna ni'n clywed yn rhan cynta'r adnod am Dduw yn creu'r haul a'r lleiad. Ac wedyn, jyst yn rhan B yr adnod, dyna ni'n clywed 5 gair hollol mind-blowing. Gwnaeth Duw y ser hefyd. Wyddwch chi fod yna rhyw rhwng 100 a 400 o filiynau o ser yn ein galaxy ni yn unig. Gwnaeth Duw y ser hefyd. Waw! Cysidrwch hyn. Mae'r un Duw nath gosod pob un o'r ser yna yn ei le, fod i'r un Duw nath creu'r galeithau i gyd, a mae yn adnabod ni yn bersonol ac yn ein caru ni. Os fyswn ni wedi creu'r haul a'r lleiad a'r ser, mewn gwirionedd, swn ni wedi sgrennu encyclopedia yn deithoch chi sut mor briliant ydw i, ond nid felly efo Duw. Be mae Genesis yn ceisio wneud ydy just cipio hanes a stori fwy eang. Ond cawn ni ddod i glywed llawer mwy am pam creodd Duw y byd, na sut y creuwyd hi yn y llyfr hwn. Weithiau, pan dwi'n pregethu neu yn sgwennu erthygl, y frawddeg anoddaf i'w ysgrifennu yw'r frawddeg agoriadol. Dwi'n yn gwybod amdano chi. Ond dwi'n trio chwilio am rhyw fath o hook sy'n denu sylw'r darllenydd neu'r gynulleidfa. Ond doedd hynny ddim yn broblem i awdur Genesis. Yn y dechreuad, creodd Duw y nefoedd a'r ddaear. Mae hyd yn oed yr frawddeg fer hon yn gwahodd ni i brofi rhywbeth chwyldroadol. Ond hang on, medda rhai ohonych chi, di'r frawddeg yna'n wir? Wel, mae hygrededd stori creu Genesis wedi cael ei herio yn yn ddibaid gan anffyddwyr megis Richard Dawkins a nifer eraill. Ac yn ei plith glwn tro ar ôl tro'r feddylfryd yna fod gwyddoniaeth wedi gwrthbrofi'r Beibl. Ac mae angen i ni Cristnogion just rhyw fath o tyfu fyny
a symud ymlaen. Ond, byddwch chi'n falch o glywed fod yna nifer o wyddonwyr Cristnogol ar draws y canrifoedd sydd yn coelio fod ffydd a gwyddoniaeth yn medru cyd-fynd. Ond nid yw un fwy resymol i feddwl fod gan y byd yma greuawdwr sydd wedi creu trefn allan o anrhefn, nag yw i goelio fod popeth wedi cael ei greu trwy jyst hap a damwain. Mae holl drefn a harddwch y greadigaeth yn ein pwyntio ni at Dduw, at greawdwr. Ella mae yna rhai ohonoch chi sy'n gyfarwydd efo'r enw Professor John Lennox, awdur a chynathro ym Mhrifysgol Rhydychen. Mwyn ceisio gwahaniaethu rhwng cwestiynau sy'n gofyn pam a cwestiynau sy'n gofyn sut, mae John Lennox yn defnyddio'r darlun o'i fodryb yn pobi cacen iddo. Meddai, gall gwyddonwyr maith, nutritionist i chi a fi, gall nutritionist ddadansoddi'r cynhwysion, gall ffisegwyr ddadansoddi'r tymheredd ar hyd yn y popty. Gall gwyddoniaeth ddweud wrthym sut y gwneithpwyd y gacen, ond dim ond y fodryb sy'n dweud wrthym pam fod i wedi pobi'r gacen yn y lle cyntaf. Felly yn gyntaf, beth am gychwyn trwy edrych ar drefn a harddwch y greadigaeth? Dyma chi adnodau 1 i 3 o Genesis 1. Yn y dechreuad, y creodd Duw y nefodd a'r ddeiar. A'r ddeiar oedd afluniaidd a gwag, a thywyllwch oedd ar wyneb y dyfnder, ac ysbryd Duw yn ymsymud ar wyneb y dyfroedd. A Duw a ddywedodd, bydded goleuni, a goleuni a fi. Wrth i Dduw ddweud y gair. Dyma pethau'n cael ei greu. Dyma Duw yn siarad am mater a phethau yn cydnabod ac yn ymateb i lais ei meistr a'i creawdwr. Trwy gydol y Beibl, welwch chi nad oes yna unrhyw beth yn y bydysawd materol sydd tu hwnt i reolaeth Duw. Duw sy'n creu trefn allan o anrhefn. Yn gyntaf, yn Genesis, mae Duw'n creu ffurf y ddeiar trwy wahanu goleuni a thywyllwch yn ar môr a'r awyr. Wedyn mae'n gwahanu'r môr a'r ddeiar sych ac yn creu planhigion. Ond erbyn i ni gyrraedd dyddiau 4, 5 a 6 o'r greadigaeth, mae Duw yn canolbwyntio ar lenwi'r ddeiar trwy greu dydd a nos, adar a physgod, ac yn olaf anifeiliaid a bodau dynol, cyn gorffwys ar y seithfed dydd. Unwaith eto, nid rhyw fath o lyfr Creation for Dummies yw hwn. Nid llyfr sy'n cyfnodi sut yn unig greodd Duw y byd, ond fel y gwelwch chi yn llyfr Genesis, mae stamp Duw y creawdwr dros bopeth mae wedi creu. Mae'n siŵr fod rhai ohonoch chi yn gyfarwydd efo'r enw Tim Peake, gofodwr, astronaut o Brydain, a fi'n gweithio ar yr orsaf ofod ryngwladol am dipyn. Wel, yn ôl Tim Peake, mae NASA yn rhoi amser yn amserlen pob gofodwr mwyn iddyn nhw cael edrych allan ar yr olygfa a'r gofod a just rhyfeddu. Ac wrth allan Genesis, dyna be sy'n digwydd i ni, da ni'n cael gwahoddiad i ryfeddu ar harddwch y byd ynghyd ac arwydd o cad bywyd dynol. Cewch weld yn lyfr Genesis fod Duw yn cymeradwyo pob peth mae'n ei greu ac yn dweud i bod yn beth da. Ond, ar ôl myfyrio'r ei greadigaeth ac wrth sôn am ddynoliaeth, be mae creawdwr y byd yn ddatgan? Fod hyn yn dda iawn. Cadwch hynny mewn cof wrth ni symud ymlaen i ofyn yr ail gwestiwn, sef beth mae'n olygu i fod yn ddynol. Fel dwi eisoes wedi dweud, mae trefn a harddwch y greadigaeth yn ein pwyntio ni at Dduw. Ac wrth i ni cael ein pwyntio at Dduw, peth da yw ein bod ni'n gofyn sut mae hunaniaeth a phwrpas ni yn ffitio i fewn i stori'r greadigaeth.
Grandewch ar eiriau hyfryd Genesis 1, adnod 27. Felly dyma Duw yn creu pobl ar ei ddelw ei hun. Yn ddelw ohono ei hun y creodd nhw yn wryw ac yn fenyw. Waw. Anhygoel. Mae'n bywydau ni yn werthfawr am ein bod ni wedi cael yn creu yn nelw Duw. Yn y byd hynafol, dim ond brenhinoedd oedd yn cael ei ystyried yn adlewyrchiad o'r ddelwedd ddwyfol. Ond mae Genesis yn adrodd stori gwell. Fod y dynoliaeth gyfan, boed yn wryw neu'n fenyw, wedi ei creu yn nelw Duw. Dyna pam fod hiliaeth a masnachu pobl mor wirioneddol ddrwg ac yn groes i fwriad Duw, am fod pob person o werth enfawr am ein bod wedi cael ei creu yn elw Duw. Does yna ddim hierarchy i fod. Dyna pam y gellir ddweud fod urddas, cydraddoldeb, rhyddid i lefaru a hawliau sifil i gyd. Maen nhw i gyd wedi greiddio yn effiniad y Beibl o fod yn ddynol. A phan dyn ni'n deall hynny yn iawn, mae'n golygu bod rhaid ni fihafio yn wahanol tuag at ein gilydd, tuag at y digartref, y tlawd, a dangos mwy o barch tuag at blant ac oedolion bregus. Ond os rhaid hunaniaeth ni i gyd, mae'r ffaith ein bod ni'n cario delwedd Duw. Dyma chi rai o adnodau Salm 139 i'ch atgoffa chi o'r rhyfeddod yn cael yn creu yn elw Duw. Ti greodd fy meddwl am teimladau, am plethu yng nghroth fy mam. Dwi'n dyfolu di am fod dy waith di mor sawdanol a rhyfeddol. Mae'r cwbl rwy ti'n wneud yn anhygoel. Ti'n nabod fi i'r dim. Wel, beth am fynd adre heddiw ac adrodd y geiriau yna i fewn i'r drych. Tybed a fyddai hynny yn newid y ffordd da ni'n gweld yn hunan. Da ni bod dynol yn llawer pwysicach na just rhyw gasgliad o foleciwlau neu llunyn o DNA fe'n ffurfiwyd gan Dduw sy'n ein caru. Mae llyfr y Pregethwyr, Ecclesiastes, penod 3, adnod 11 yn dweud, mae Dyw'n gwneud i bopeth ddigwydd yn berffaith ar yr amser iawn. Mae hefyd wedi gwneud pobl yn ymwybodol tragwyddol. Felly os wyt ti yn chwilio am fwy o ystyr i fywyd na beth wyt ti'n gweld ar hyn o bryd, wel dyna pam. Dyna pam mae Duw wedi creu ti fod yn ymwybodol o bethau tragwyddol ac mae dy enaid yn ysu am gael gwybod mwy. Fe'n creuwyd ni gyda'r awydd am ystyr a pherthynas a phethau sy'n rhoi pwrpas i ni. Ac mae hyn i gyd wedi ei fframio yng nghyd-destun y Beibl. Ond yn drydydd ac yn ola, da ni'n ymwybodol fod yna rhywbeth o'i le, yndan? Mae yna rhywbeth o'i le efo'r byd yma. Yn anffodus, da ni ddim yn byw mewn byd perffaith, llawn o gariad a thangnefedd a phwrpas ag ystyr. Ond clod i Dduw, mae llyfr Genesis hyd yn oed yn gwneud synwyr o hyn. Soniais i'n gynharach fod Duw wedi edrych ar ei greadigaeth ac ar ddynoliaeth gan ddatgan fod hyn yn dda iawn. Clywch Genesis 2, 15-17, dyma'r arglwydd Dduw yn cymryd y dyn a'i osod yn yr ardd yn Eden, i'w thrin hi a gofalu amdani. A dyma fe'n rhoi gorchymyn i'r dyn, cei fwyta ffrwyth unrhyw goeden yn yr ardd, ond paid bwyta ffrwyth y goeden sy'n rhoi gwybodaeth am bopeth da a drwg. Pan wneud i hynny, fyddi di'n siŵr o farw. Pan creodd Duw dynol ryw, fe'n creodd gyda'r capacity i garu a'r capacity i gwneud penderfyniadau. Mwyn i gariad fodoli, rhaid fod rhyddid yn bodoli. Hynny yw ewyllus rydd. Pryn iawn yw'r rhai sy'n caru eraill allan o'r fodaeth. Mae'n dewis yn dydy. Mae'r ffaith fod Duw
yn gwahardd y dyn rhag fwyta o'r goeden sy'n rhoi gwybodaeth am bopeth, da drwg, yn golygu fod ganddo benderfyniad pinau di'n mynd i fyddhau a'i peidio. Yn drist iawn, da ni'n darllen ym Mhenod 3 bod nhw, Adda ag Efa erbyn hyn, yn dewis bwyta o'r union goeden yna. Dyma Adda ag Efa yn dewis bod yn annibynnol o Dduw a defnyddio ei ewyllys rhydd mewn ffordd dinistriol. Wyddwch chi, mae'n dewisiadau ni yn medru cael effaith nid jyst arnom ni, ond ar bawb a phopeth o'n hamgylch, ffrindiau, teulu, cymdeithas, hyd yn oed yr amgylchedd. Wrth i ni gyrraedd penod 3 o lyfr Genesis, dyma lais anghyfarwydd yn cyrraedd. Llais yr un drwg, llais temtasiwn mewn ffurf neidr. Dyma'r neidr yn plannu hadau o amheuaeth ynglyn â chymhellion Duw. Meddai, ydy Duw wir wedi dweud? Peidiwch bwyta ffrwyth unrhyw goeden yn yr ardd? Duw wir wedi dweud hynna? Na, meddai'r wraig, dyn ni'n cael bwyta ffrwyth unrhyw goeden yn yr ardd. Dim ond am ffrwyth y goeden yng nghanol yr ardd y dwedodd Duw. Peidiwch bwyta ei ffrwyth a pheidiwch eich hyffwrthu rhag eich i farw. Ond dyma'r neidr yn dweud wrth y wraig, na, byddwch chi'n marw. Mae Duw yn gwybod y byddwch chi'n gweld popeth yn glir pan ewch chi fwyta ohoni. Byddwch chi'n gwybod am bopeth da a drwg fel Duw ei hun. Gwelodd y wraig fod ffrwyth y goeden yn edrych yn dda i'w fwyta. Roedd cael ei gwneud yn ddoeth yn apelio ati. Felly dyma hi'n cymryd peth o'r ffrwyth a'i bwyta. Yna, rhoddodd beth yw gŵr oedd gyda hi, a dyma fe'n bwyta hefyd. Yn sydyn, roedden nhw yn gweld popeth yn glir. Da ni'n cyfeirio at yr hanes yma fel y cwymp. Oherwydd dyma lle mae ein cyflwr dynol ni yn plymio i'r lefel isa posib. Ac o ganlyniad yw anifuddod nhw. Dyma Adda ag Efa yn mynd i guddio am eu bod nhw am y tro cyntaf oll yn ofn Duw. Nid jyst eu perthynas nhw efo Duw oedd wedi torri, ond eu perthynas efo'i gilydd. Yn sydyn iawn, roedden nhw'n ymwybodol nad o gynnyn nhw ddillad ac roedden nhw'n teimlo cwilydd. Bellach, roedd eu rheolaeth nhw dros y byd wedi troi'n ddinistriol. Cyn y cwymp, roedd gwaith yn rhywbeth oedd i fod i'w fwynhau. Gwaith bodedynol oedd ymestyn harddwch Eden leded y byd. Ond ers y cwymp, mae adnoddau naturiol y byd wedi cael ei ecsbloitio yn do. Mae'n moroedd ni yn llawn o bagiau plastig a ffoteli, a mae'r byd mewn argyfwng. Yn lle mynd ar ôl perthynas efo Duw, mae bodedynol wedi ceisio bod yn annibynnol ohono. A di hynny ddim yn dda ni chwaith. Nid dyma sut oedd pethau i fod. Mae Eden yn teimlo yn atgof pell a dweud y gwir, pan da ni'n gwylio'r newyddion y dyddiau yma ac yn gweld y sefyllfaoedd mae'r byd ynddi. Ond law yn llaw gyda'r tristwch, mae yna obaith hefyd. Mae'n siŵr oeddech chi'n gobeithio sy'n ni'n rhoi rhywbeth fwy gobeithiol i chi fyfyrio ar. Pe bawn ni'n ysgrifennu papur newydd, tybed pa bennawd fyswn ni'n defnyddio ar gyfer penodau cyntaf Genesis. Wedi'r cyfan nath Duw creu'r byd yn berffaith do. Ni bodau dynol sydd wedi llygru ei fyd. Mae llyfr Genesis yn glir yn bod ni yn werthfawr i Dduw. Fe'n creuwyd yn ei ddelwedd, ond da ni hefyd yn byw mewn byd toredig sydd yn dioddau effeithiau, nid yn unig yn pechod ni, ond pechodau pobl eraill. Mae'r drwg sydd yn y byd yn brifo gymaint, oherwydd nid dyma sut oedd ei fod. Sbiwch chi yn ôl ar benodau 1 a 2, a mae hynny yn glir iawn. Ond mae stamp yr arglwydd dal ar ein bywydau. Mae gan pob un ohonom ddyheuad am dragwyddoldeb, ond mae hyn wedi cael ei sbwylio do gan y cwymp.
Felly, dyn ni wedi edrych ar harddwch y greadigaeth, ychydig ar beth oedd hi'n olygu i fod yn ddynol ac yn sydyn iawn ar y cwmp a sut daeth pethau drwg i fewn i'r byd. A dyna diwedd y stori, neu oes yna unrhyw obaith o waredigaeth? Wel, oes. Diolch Beth. Os edrychwch chi ar Genesis 3, lle da ni'n darllen hanes y cwmp, mae'r arglwydd yn dweud wrth y neidr, byddi di a'r wraig yn elynion, byddi dy had di a'i had hi bob amser yn elynion, bydd e'n sathru dy ben di a byddi di'n taro ei sawdl e. Mi fydd yna rhywun yn cael ei eni i'r byd trwy ddynes fydd yn dinistrio pŵer yr un drwg ynghyd â phob effaith, pechod a marwolaeth ar ein byd ni. Ac wrth gwrs, mi ddaeth hyn yn wir yn do. Cafodd Iesu eni i ddynes morwyn yn ei harddegau o'r enw Mair. Had fyddai'n sathru pen yr un drwg am byth. Gwaredwr, fyddai'n adfer pob dim yn ôl i'w hunan. Nid syniad yn unig oedd Iesu, nid jyst geiriau ar dudalen, ond dyn, mab Duw, a daeth hi'n plith yn gwaredu trwy farw ar y groes a thalu'r pris yn llawn am ein holl pechodau. A mae hynny yn newid popeth. Dyna pam gallwn ni sefyll yn bowld o flaen Duw. Am fod Iesu wedi dod i'r byd i faddau ein holl pechodau. Iesu sy'n adfer ein gwaith ac Iesu sy'n adfer ein perthynas gyda'r tad trwy ei waed. Felly orffen, tybed a wyt ti dwi'n synhwyro ei lais yn siarad gyda ti heddiw, yn atgoffa ti dy fod ti'n werthfawr. Rwyt ti wedi cael dy greu yn elw Duw, a fod y poen rwyt ti wedi dioddau yn medru cael ei adfer trwy Iesu Grist. Os wyt ti wedi synhwyro ei lais, be am wahodd Iesu i faddau dy bechodau di heddiw? Beth am wahodd Iesu i fyw yn dy galon di? Mae Iesu yn ysu cael bod mewn perthynas efo ti heddiw. Amen. Gawn ni weddio. Diolch i ti o dad, dy fod ti wedi danfon Crist i'r byd, i farw ar y groes ac yna atgyfodi mwyn i'n pechodau ni cael ei faddau yn llwyr. Rwyt ti yn Dduw mor dda. Ti ddim yn trini fel mae'n pechodau ni'n heiddi oherwydd gwaed yr arglwydd Iesu. Arglwydd, dyn ni'n gwahodd ti unwaith eto i fod yn arglwydd ar ein bywydau ni. Arglwydd helpa ni o ddydd i ddydd i gofio pa mor werthfawr yda ni yn dy olwg di. Yn enw Iesu Grist. Amen. Yn y dechreuad, beth? Yn y dechreuad, pwy? Yn y dechreuad, dim. A wedyn, gair. Gair ffrwydrol. Gair yn creu, yn goleuo, yn ffurfio, yn gwahanu, yn cenhedlu, yn llenwi ac yn gadael ei ôl. Atom wrth atom, cell wrth gell, cymal wrth gymal, corff wrth gorff, yn siapiau, ffurfiau, yn symud, yn fywyd, yn lliw. Ac o lliwiau. Coch, melyn, fioed, glas, oren, gwyrdd, porffor. Mor gyfoethog, mor afradlon, mor amrywiol. Y mae'r nefoedd yn adrodd gogoniant Duw a'r ffurfafen yn mynegu gwaith ei ddwylo.
A fi, dwi yma, yn gweld, yn teimlo, yn cyffwrdd, clywed, dweud, meddwl, yn deall, weithiau, yn dyfeisio, yn gweithio, plannu, magu, yn gofalu, yn byw, a mwy, yn rhannu, yn caru, ac yn cael fy ngharu. Pan edrychaf ar y nefoedd, gwaith dyfysedd, y lloer a'r ser a roddais yn ei lle, beth yw mei drolen i ti ei gofio, a'r teulu dynol i ti ofalu amdano. Eto, gwneithos ef ychydig i slaw Duw a'i goroni ag ogoniant ac anrhydedd. Yn y dechreuad, ti, ac yn y diwedd, ti, a thu ôl i bob dim, ti. Just yn cael ei goffa am just y gwirionedd anhygoel sydd ynddo ni trwy Iesu Grist. Neb sydd yn debyg, neb yw cymparu. Dyn ni gyda Duw mor dda a mor hael tuag ato ni sydd just yn anhygoel. So dyn ni am orffen bore yma trwy ganu un can arall. Ond wedyn ar y diwedd, dyn ni am mynd i cydadrodd yr bendith gyda'n gilydd. Just fel gweddi dros ein gilydd am yr wythnos sydd i ddod. So os ydych chi eisiau sefyll, ni'n canu un can jyst i orffen. Troi y piano mar.
ymys yw'r enw hwn, o mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu Grist Dduw. O mor ymys yw'r enw hwn, does dim mai saith o'i flaen, o mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. Does neb sydd yn debyg, neb i'w gymharu, nawr ac am fynd ein nes i'r oed. Ti bu a deunas, ti mae'r gogoniad, ti bu ar enw yw pob un. O mor ymys yw'r enw hwn, o mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu Grist Dduw. O mor ymys yw'r enw hwn, does dim mai saith o'i flaen, o mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. Mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. Felly bydd y geiriau'n dod ar y sgrin nawr, so ni'n jyst gorffen trwy cydadrodd y fendith gyda'n gilydd. Felly, gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.